Kristen na adong di huta on. Gabe. Rap sauduran ma hita saluhutna. Gabe, gabe. Hita dongan sahuta na adong di Pematang Siantar, Serikat Gang Selamat. Asa rap hita, hita di gora-gora ni hasuhuton. Gabe. Hita ama dohot ina. Hamatuaon ni Ompu Ari na tahaholongi on. Tangkas do i hupangkilalahon rohanami di hamu pomparanna, tung mansai dondon do rohamuna, borhat ma hape natuatuanta on mandapathon Debatana. Tutu, bonsa do rohamuna. On do natuatuanta on silehon poda di hamu. On do Debata na boi dijalo simalolongmuna. Sipanuturi hamu mulai sian tagelleng sahat tu na marhasohotan be. Songon na jolo nunga tibu amangboru na hinan borhat. On ma namboru on na palibur-liburhon hamu sahat tu na marhasohotan. Alani bonsa do rohanta, borhat ma hape natuatuanta on disimpuli ari-arina sian portibi on. Alani di hamu pomparan ni namboru Saritonang do hata ni. Gabe, amang, gabe. Asa marsiamin-aminan ma hamu songon lampak ni gaol, marsitumpol-tumpolan songon suhat di robean, di hamu na marhaha maranggi na mariboto. Artina, Tuhanta Debata ma antong na manggohi pasu-pasuna. Jadi dohot on, ala taboan do natuatua on tu Siantar, manang na boi dipasogit sementara tu inganan parsatongkinan. Gabe, gabe. Hami dongan sahutamuna, molo tung pe piga-piga halak na boi dohot, ndang boi hami dohot sude. Gabe, amang, gabe. Mauliate, raja nami. Sipaborhaton nami, gabe, mandongani hamuna. Pos do rohanami disi, asa dohonon nami ma antong asa napuran ma tano-tano na tubu ni bona ni pinasa. Nasa jolma sian tano mulak tu tano, anggo tondi ni inanta on mulak do tu napunasa. Pos do rohamuna disi. Gabe, gabe. Ingkon tu surgo do. Gabe, gabe, amin. Inanta na taholongi on. Jadi dohot on. Gabe. Hita rohanami, paboa na mardongan sahuta hita. Gabe. Marsitanda-tanda ma hita annon. Olo, olo, olo. Alai. Gabe. Udut tusi, hombar tu tingki. Dung sirpu hita marsitabe-tabean, laos udut ma molo adong manang sipasahatonmuna tu hami dongan sahuta na pungu dison. Olo. I ma na rohanami. Ida, ida. Jadi, boha. Tagora ma gondangta. Jalangon nami do hamu. Molo songon dia pe raja nami, raja ni huta, na boi dalan nami mangkalatihon, las ma rohamu. Siap-siap. Parmusik. Gabe. Siap-siap organisasi. PBB. Dan sila-sila. Metodis dohot GP Gereja Pentakosta. Hupasahat hami ma tu Metodis do parjolo. Tu Metodis. Suru do hami dongan sahuriamu, i ma na mangkasuthon inanta naung marujung ngolu on. Di parsaurmatuaon ni inang na tahaholongi, ro do hami sian hurianta. Molo tung pe songon on haroronami, tahalashon ma angka halangan na uli ma angka dongan. Jadi hatangki hata tambahan sian anak inang na leader. Nah, jadi adong do dipatupa hurianta, i ma songon sosial ni hurianta. Gabe. Manang na sadia pe annon na boi dipatupa hurianta, las ma rohamuna. Gabe, gabe, nang, gabe, nang. Tangiang do boi boanon nami, sai pargogoi Tuhan ma hamu jala diramoti Tuhan ma sude angka ulaonta sahat tu na mangujungi annon. Gabe. Songon i ma, mauliate. Gabe, torushon ma amang, tu ise ma muse? Oke. Berduka cita, biarlah keluarga yang ditinggal tetap semangat. Dan kita tahu satu hal, Tuhan punya rencana yang indah semuanya. Amin. Gabe. Makasih. Gabe. Tu ise ma muse? Hami nangkaning ulaonta ate. Na sogot na ipungka huria. Gabe. Jala ua tindakhon hami do pasupasu ni Tuhan, denggan mardalan sahat tu na mangade. Gabe, gabe. Sahat tu na mangujungi annon. Gabe. Sidohonon nami sian huria parsaoran na uli, na pasti denggan do hami manghobasi parborhat ni inang on. Gabe. Mauliate raja ni huria. Jala molo tung so dohot pe annon hami mandapothon huria na di Martoba, na di Siantar. Gabe. Na pasti tangiang nami ma. Gabe. Mangaramoti sude keluarga. Gabe. Paborhathon na tutu tu inganan parsatongkinan i, tu parbadian. Jala sahat tu saonari nga berkomunikasi hami dohot pandita resort. Gabe. Amang Sitambunan. Jala nunga disungkun nasida songon dia pardalanan ni ulaon naeng dua satingki on. Gabe amang, gabe. Na pasti ingkon sahat ma jam 5 inna nasida. Gabe, gabe. Pasahat hamu ma tabe nami tu parhalado ni hurianta na di Siantar amang ate. Gabe. Na pos do roha nami di parborhat ni inanta naung saur matua on, di angka pinomparna godang ma simotoanmuna ate amang ate. Alai pos roha nami, pos roha nami. Gabe. Ingot hamu hata ni Tuhanta na tarsurat di Psalmen 133 ayat 1 i. Ida ma ulina i jala dengganna i, molo rap sahundulan angka na marhahamaranggi. Molo ro inna halak mandapothon iba, sian jolona do berengon. Gabe. Alai molo nga borhat ibana, sian pudina ma. Gabe. Na pasti, digan nami ma annon barita gabe, barita horas, di naung itaruhon hamu inanta on tu inganan parsatongkinan i. Pos do roha nami sian tongatonga ni hurianta parsaoran na uli. Nunga tung godang nangkaning angka hata na uli, hata poda dipasahat angka na marholong ni roha tu hamu saluhutna. Jangkon hamu ma i songon panjangkon ni si Maria. Ia si Maria dipeop do hata i jala dipahusorhusor di bagasan rohana. Gabe amang. Pos roha nami, molo nunga matua sada natuatua tapaborhat, ingkon tua ma nang roha ni angka gellengna. Gabe. Unang be adong angka parsalisian. Unang be adong angka taparrohahon, taparrohahon. satu kenangan. Na mangihut baru ma tu keluarga besar Pemuda Batak Bersatu Mabar. Baru ma hami annon. Oke. Baru partukuan. Sama tu Pemuda Batak Bersatu kenangan. Jadi mauliate ma di hita, mauliate nang di Tuhanta. Gabe. Di bagasan sadari on, tong ma ulaon sarang tua, alai tong ma halak songon i, ala di bagasan hahipason do hita sude, songon i nang hami na ro sian Medan. Dohot sian Mabar, songon i na hudapot hami PAC Teluk Mangkulu. Mauliate ma di Tuhan, di siala ni dison keluarga Manullang, hami sian keluarga besar PBB. Ro hami tuson, ala na dohot do hami turut berdukacita di parsaur matua ni natuatua. Ala ni marpos ni roha hami, tu Tuhan i ma tapasahat angka holso ni rohanta. Ilu na tariluilu, alai unang tariluilu. Molo tung pe tangis, alai unang tumatangis. Gabe. Jadi marhite i, ala manang saur matua natuatua on, halashononta ma i tu joloan ni ari, unang adong na parhurangan di pudian ni ari. Jadi i ma jo na boi hata sian hami, sian kenangan di inang boru Hasibuan, songon on pe haroro nami marpabahenon ma inangna, alana angka kesibukan dohot angka situasi na masa saonari. Jadi tung sadari on pe dipasahat hami anggaran dasar, jalo hamu ma i di bagasan rohamuna, asa otik ndang sihataon, godang ndang sipujion. Songon i ma hata sian hami, ditambai na sian Mabar. PBB, songon i na PBB na hudapot hami, tapi godang di hamuna. Jadi, on ma bege laengku, dia. Iya, taparrohahon, taparrohahon. On ma hami lae keluarga besar PBB sian PAC Medan Deli, Ranting Mabar na ikutan lae ate. Tung songon on pe hami na boi ro nang di partingkian on, halashon lae ma. Asa daon rohanta ate lae. Molo hami sian PBB Ranting Medan Deli mandokkon, ndang na pasingothon, alai cuma mengingatkan. Alana adong do poda ni halak Batak mandokkon, molo di na paborhathon sada natuatua, ndang di jolo taida hinaulina. Di pudi do. Na marlapatan marlas ni roha hita, marsian ni roha mariaia di partingkian on, ndang marlapatan i. Molo dung tapaborhat annon natuatua on, humasuk hamuna angka keluarga. Jadi alani i hami paingothon tu hamuna, tu sude keluarga ni namboru nami on angka pinomparna, asa sada rohamuna di na paborhathon namboru on tu inganan parsatongkinan i. Asa tarida tong hamuna di angka pasupasu na pinasahat ni Amanta Raja, tarlumobi na pinasahat ni angka horong ni hulahulamuna tu hamuna. Asa pos rohanami, na ingkon sada do rohamuna. Asa tarida sude haulion, haringganon, dohot angka poda na pinasahat ni natuatua on uju di ngoluna. Jadi songon i pe lae, otik so sadia hata na boi tapasahat hami tu hamuna, las ma rohamu ate. Gabe. Itulah, itulah tadi lagi PKK katanya. Gabe. Kasih ya. Gabe. Partukuan, partukuan. Jadi, kurang lebih. Olo, olo, olo. Olo. Son, na sahat, dokter muda, dokter muda. Olo. Hami turut berduka cita. Gabe. Jadi, dokter kami di son. Udah nami, barang na, dalan nami, no, pasatu, saya sudah nami. Sada rohamuna. Gabe. Asa marhite angka dos ni roha, adong roha dame. Jadi, ndang pola dame roha nami. Gabe, gabe. Molo tung pe ndang dohot i mangaruhon on, terus siapa? Olo. Gabe, gabe, gabe. Jadi, kami mau tuang karena dasar mau kami asa kurang dina situang budok, situang. Gabe. Iya, memang itu. Iya, memang itu. Mabar. Gabe. Laos mardomu tusi. Dison do hami dongan ni sapersini, i ma abanganda Simanullang sebagai donganna rekan juang. Abanganda, hami songon on dison jongjong do hami. na manaksihon di ari sadari on, di naung borhat do hape sada natuatua sian tongatongamuna. Hami atas nama keluarga besar Pemuda Batak Bersatu, secara khusus na adong di PAC Teluk Mengkudu, ahu di na mandok hata naeng di jolomuna sebagai Kabid Humas PAC Teluk Mengkudu. Jala pos do rohangku di ho abanganda, tarlumobi di iboto niba boru Lubis nang iboto niba boru Hasibuan. Jala pos do rohangku songon na nidok ni ketua i nangkaning. Sada ma hamu mangulahon di parsaurmatuaon ni natuatua, unang mandaihon songon tuak. Molo sada do hamu pasupasu i nangkining sahat. Horas! Horas! Natuatua! Natuatua! Ya, jalo ma amang gondang na i. Jadi parmusik nami. Di naeng ro ma hami na mandapot. Satu rasa dan satu jiwa, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda Batak bersatu, satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun persatuan, bangsa dan negara tercinta. Bangkitlah, majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukan kekuatan, pemuda Batak bersatu. Iya. Masuk kabar, Dono di Huto. Iya, lanjut. Siap, siap. GBK, nomor sebelas. Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu jiwa, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda Batak bersatu, iya, satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun persatuan, bangsa dan negara kita. Ya, kita, ya, kita, ya, semangat. Perdamaian, ya, kekuatan, pemuda Batak bersatu. Siap, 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 siap. Ya. Ya. Amang Sitiotio, dohot Boru Sipanganon, tu PBB. Ya. PBB Sungai Buluh. Satu rasa, PBB Kota Medan. PBB Kota Medan. Dengan pedoman PBB Kota Medan. Kota Medan. Ya, oke. Pancasila. Satu kuat. Pemuda Batak bersatu. IPK, IPK. Satu IPK. Sada do Medan, sada do Medan. Persatuan bangsa dan negara. Majulah, junjungan tinggi perdamaian. Teruskan, teruskan. Oke ma, asa taringot tu parpangananta, jumolo hita marende. Nunga. Tau hasangapon di Ho ma nuaeng hubaen hami. Tau hasangapon di Ho ma nuaeng hubaen hami. Pamatang i ro di gogona sude. Hata ni Debata di las ni rohanta di ulaon parsaurmatuaon ni inanta Ompu Hari boru Siagian naung saur matua on. Tung tangkas do Tuhan huhatindangkon hami pambahenanmu, huasom na patureturehon angka ulaonnami di ari sadari on. Sian na mamungka sahat tu tingki on mardalan di bagasan lomo ni roham. Mardame sonang hami Tuhan. Hami angka na masihaholongan di tonga ni alaman on. Ale Tuhan, nunga tung huparsaulihon hami pasupasumi marhite sipanganon siinumon langsung hupangan hami na pinatupa ni hasuhuton di hami. Pasupasu ma Tuhan sipanganon i, mangkorhon hahipason dohot gogo, mangkorhon na mamalum di angka parsahiton molo tung adong di pamatang nami. Jala marasi ni roha ma Ho Tuhan, mamasumasu hasuhuton bolon marga Manullang na pasahathon, na mangalehon sipanganon i tu hami. Ale Tuhan, marudut dope angka pardalanan ni ulaon nami di bagasan ari sadari on. Ulaon i mamasumasu pardalanan nami sahat tu siangkangan. Pasupasu ma keluarga besar Manullang. Baen ma amang tua. Gabe, gabe. Jadi, sidohonon nami, ba, pajonok tangan ma jari tu Tuhan i, asa tumibu tarapul rohamuna. Jadi, anggo hami dongan na pasahat na sian Salang Dua, dohot ma hami tong, na dohot ni roha hami. Assalamualaikum. Siapa tahu, selamat jalan, Pak Gibran. Semoga dilindungi Tuhan ma ibana. Amin. Dalam hutan be, tongtong ma marniohot tu Tuhan i asa huot hita pasahat tu Tuhan i. Jadi songon siboan nami nunga songon na manumpak hamu tu songon on pe nunga siboan nami las ma rohamuna. Gabe, gabe. Siboan nami tu hamuna, anak muda dohot parumaen dohot angka saluhut tulang panggual di na taholongi on. Gabe. Sahat ma tu na dison. Jadi, betul. Dohot pande hita, boru, bere. maradu padu dari angka keluarganta. Dison, songon dia pe na parrohanami parasimun i, las ma roham. Jadi mangaringkiki hita tutu, biasana ndang somal be na songon on. Alai tingki ma na mangatur hita, ala boanonta tong na tutu tong na tutu tong. Ito songon dia pe na parrohanami las ma roham. Dison hita hami. Saotik godangna, unang bereng godangna i. Las ni rohanta i ma, sada ni rohanta i ma, songon si Raja Uli na adong dison, marpungu hita si Raja Uli na songon dohot Batak Karo. Nah, jala do hita nang dison. Jadi, dohononnami disi, annon, inala boha, dia mon mon. Bisa tra, wadang bolon, nang dohot, video, bisa dia, dengan dohot, bah. Nang isi ma ia ke. Gabe, gabe. Marroham na parasimun i di hami, di hami keluarga do, angka iboto nami. Jadi dison hita hami, di godangna nang dison, nang berarti di godangna, songon i atau umpama, di sompa, godang ma pangarahutna. Tung songon dia pe na tarpatupa hita on nang dison, las ma roham. Dison ro rohami, i ma mangadopi gokhon dohot joujomuna, i ma naung saur matua inanguda nami na holong roha nami. Hami turut berdukacita di parhorasan ni inanguda nami on. Songon jolma na mangolu hita, songon dia pe tuana manang gellengna jolma, tangkas do hita tangis molo marsirang sian hamatean. Jadi ahu pe mandokkon tu hamu nangkin saluhutna. Ndang martangiang hamu tu Amanta Debata, anggiat Debata mangapuli roha dohot pingkiranmuna. Jadi di hamuna anggingku saluhutna na dison, tangkas do inanguda on, onom ma na marpariban. Omakku ma siangkangan tu marga Panjaitan, dison do hami. Gabe, gabe. Na paduahon inangku nomor, inangudaku nomor dua, tu Napitupulu, dison dope pinomparna. Gabe, gabe. Na patoluhon, i ma inanguda na Bostang on. Gabe. Na opathon, i ma tu marga Purba. Tong do berhalangan ate. Berhalangan. Na palimaon tu Situmeang. Na paonomhon i ma tu marga Simbolon, Gadang Marsahit do tong inang uda i na saborok. Gabe. Jadi molo tung ro pe hami dison malas roham. Jadi songon hami ma dokkon tu hamuna, hubereng dos rohamuna marhahamaranggi di saulaon dohot parimoto. Balintang ma pagabe tung dapot todong. Harimuna gabe, ala tangkas hubereng hami hamu masipaulu. Emma tutu. Pampuhon angka na uli, pampuhon angka na denggan tu hamuna berenami, saluhutna pinompar ni namboru-nami on. Nunga marganti doli, marsikat soring angka na mangkaholongi hamu, sudena sahulahula pasahathon hata pasupasuan tu hamuna pinompar ni namboru-nami on. Tangiangnami tutu tu Amanta Debata, asa anggiat sude na pasupasu i disahaphon Debata ma i tu hamuna. Gabe. Pamoruonnami, asa jujung ma i di simanjujungmuna, luat di abaramuna, ampu di ampuanmuna hata pasupasu panggabean i. Tangiangnami tu hamuna berenami, adong do hata ni natuatua ni Batak mandokkon, obuk gunjang bulan ninna, nidanda runduk bersamara. Tangiangnami tu Tuhan, mangido tu Tuhan, pitu sundut ma di hamuna suada mara. Emma tutu. Di hamuna ianakhonnami. Gabe. Asa pasahatonnami hata pangampuon, marhite tingki hita laho borhat ma hamuna tu Siantar manortor namborunami on. Anggiat ma dihorasi Debata hamu di pardalananmuna, sahat hamu tu tujuanmuna, sahat tu inangmuna pe nang tu Tuhanta on. Emma tutu. Holan tangiang muna tapasahat hami, hami tulang marga Siagian tu hamuna. Asa dohonon ma sahat natuatua. Naung 17 ma inna jumadi 18. Hata pasu panggabean parhorasan na pasahat hami sian hami hulahulamuna, ampuhon ma i hot martonga. Emma tutu. Turtu ma inna duhut tutu di lote. Hata pasupasu panggabean parhorasan i, saunang ma muba sitongka ma. Emma tutu. Sahat ma na solu sahat tu bontean ni tegas. Nunga sai ulaon parsaurmatuaon ni namborunami on. Saur ma hita saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Emma tutu. Jadi, ulaonta on sian na mamulai sahat tu mangujungi. Mauliate ma di hamu tulangnami, hulahula ni bapakku, dohot sude hulahula sian ginjang sahat tu toru. Dohot sude amanta raja dohot inanta soripada na mangkaholongi hami di paulaon tingki on. Dohot nang songon i natuatua ni huta na di huta on dohot na ro sian Siantar dohot huria na mangalean tingkina dohot gogona taringot tu parmonding ni inang na nihaholongi na tahaholongi on. Sai anggiat ma tutu hata pasu, hata gabe na nileanmuna tu hami sian hulahulanami, unang muba, unang mose. Sidok boti ma hami sian hasuhuton. Ditorushon na bakku ma muse. Marhite raja i Siagian dohot Gultom, marhite tulangnami Sihombing Marbun Lumbantoruan, Lumbangaol, marhite tulang bona tulangnami Sihombing, ompungnami Sihombing, tulang rorobotnami Siahaan, hulahula na marhahamaranggi, hulahula parsiat, hulahula ni pahompu, tarlumobi di raja i dongan sahuta, songon i nang raja i sian huria. Rajanami tulang na burju, las rohanami, uli, denggan, mardalan saur matua ni inanami on. Tanda ma tutu, songon na nidok ni angka raja dongan sahuta na tusan Siantar, silehon poda do tu hami. Asi ma roha ni Tuhan di angka tangiang, pangidoan, pasupasu, tuhuk ma i di simanjujungnami. Jala tuat ma i di abingan na jabaranami, jala tuat ma i di abingannami. Rajanami, huboan hami ma i hot martonga ni jabu. Ala pangkuan nama harbang ma dalan tu jabu, dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan na pinasakmuna, huangku hami ma i hot martonga ni jabu. Asa tutu inna dur tio-tio nang lote. Hata na uli, hata na denggan na pinasakmu ma, sai unang ma muba, sitongka ma molo mose. Sahat solu na tu bontean, pas di rondang ni bulan. Nunga taulahon be nuaeng ulaon saur matua ni inanami on. Saur ma hita panggabean, huhut dipasupasu Tuhan. Istirahat ma jolo tulang. Pangalap na badia i tu hasonangan. Ditunggalhon ma na di pudingki, Jesus ma haposanki di harorona i. Tinggil ma pinggolki di soarana i. Sotung so pekeonku i di harorona i. Sotung so pekeonku i di harorona i. Ditunggalhon ma. Ditunggalhon ma na di pudingki, Jesus ma haposanki di harorona i. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate ibana boti saleleng ni lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, na so marmula, na so marujung do Ho. Ai na so olo do suda anggo angka taonMu. Alai lam moru jala lam suda do bohalnami di tano on. Jala hatop do hami laho salpu sian hasianganMu. Songon i nang dongannami on, naung jinomi tu ari na so ra suda i. Nunga salpu sude ngoluna di tano on. Jala nunga ditinggalhon saluhut arta na olo buruk i. Sai paingot ma hami taringot tu hasusuda ni bohalnami. Asa hobas hami laho masuk tu inganan na pinarade. Jala asa unang tarsonggot hami molo ro Ho manjou hami. Sai pahot ma haporseaonnami tu Ho. Asa marhiras ni roha hami maninggalhon inganan pardangolan on. Angkup ni i, apuli ma roha ni na marsak dison. I ma angka dongan ni na mate on, angka tondongna, angka alealena, ro di sude angka na saut hot tu ibana. Asa unang mandele nasida ala ni sitaonon on. Sai taipi jala togu ma rohanami tu Ho. Asa lam malumun hami di inganan na sonang di lambungmu. Ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Marende ma punguan Tarigan. Jolo ma laho paruhononta ma tongkin nari bangkena tu inganan parabean parsatongkinan di Pematang Siantar. Hujaha ma jo hata ni Debata na mangapuli rohamu, na tumatangis, na marsak ala ni mangkorhon pinanom, na mandapothon Tuhanta tu surgo hasonangan i. Huendet ma hata ni Debata sian Daniel bindu 12 ayat 2 ro di ayat 3. Songon on ma na tarsurat disi. Jala torop sian halak na modom di bagasan orbuk ni tano i parsunggul sogot, na deba tu hangoluan saleleng-lelengna, na deba tu haurahon marragam-ragam, gabe bias-bias saleleng-lelengna. Jala halak angka na pantas marroha marsinondang sogot songon sondang ni langit. Jala nasida angka na manogu-nogu torop halak tu hatigoran marsinondang sogot songon bintang ro di saleleng-lelengna. I ma sahatna. Jadi hombar tu surat na ro tu hami sian HKBP Martoba, Resort Martoba, Pematang Siantar. Ala marhuria do dainang on disi, dipasahat ma ulaon huria, manggoda tutup batang. Ini do tahe, Amang Antoni Manullang, ini do tahe. Ro ho ma tuson marubat, marujung olo dison. Songon na nidok ni hata i mate, ndang mardia imbar tano hamatean i. Ingkon dison do inang on marujung. Jala ndang lomo ni rohamu, ndang lomo ni rohamu. Alai naung i masangkap ma tu roha. Lomo do rohamu di pangadikon ni anak on. Begitu juga dengan cucu-cucunya. Alai nunga saur matua anak on. Nunga sonang roha. Nunga sohot angka anakna dohot boruna. Jolo sonang do rohana asa borhat ibana mandapothon Tuhan i. Umur ni omak on hampir 70 taon. 77, taon 45, 77. Berarti na tarsurat i nunga lobi be songon i Tuhan. Ai tingkat ni 70 taon do umur ni jolma di tano on. Boi do lobi sian i. Alai mardongan hangaluton, haparsahiton ma ro. Jala martua ma dainang on. Ala burju do Tuhan i tu ibana, dilehon ganjang ni umur. Jala boi dipaihutihut hamu angka anakna, boruna nang angka pahompuna. Anggo hamatean, ndang adong boi na manulak i. Itu seperti antrian. Kapan saja dan siapa saja akan dapat giliran. Ompung ini mungkin hari ini, besok siapa tahu kita. Tak ada bisa menolak ini. Tapi jangan berputus asa. Karena kematian bukan akhir dari hidup kita sebagai orang yang percaya dan ditebus oleh Yesus. Ai nunga diparade Tuhan hangoluan na paduahon. Jala nunga diparade inganan na sonang di hita, i ma surgo i. Molo didok si Daniel nangkin, turpuk panurirang Daniel, molo halak na burju na pantas marroha, marlas ni roha ma sogot di habangsa ni Tuhan. Alai molo halak na tangkang, na sungkap marroha, na mangalupahon Tuhan, na dabu tu pamuhta, Amanami na marhabangsa jala marhuaso di atas ni saluhut, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, pardenggan basa jala parasi roha Tuhan, na paihut-ihuthon tongtong pardalanan ni ngolunami. Tangkas do dibereng Ho Tuhan sian habangsam na badia i. Tongon na di bagasan arsak ni roha do hami Tuhan, jongjong di tonga-tonga ni alaman on, mangkaliangi bangke ni inanami on naung saur matua on. Nunga marujung do ngoluna Tuhan, manadingkon tano pardamelan on, hasianan on, manadingkon saluhut angka haholongan ni rohana, manadingkon keluarga, tarlumobi angka anakna, boruna, helana, parumaen, pahompu. Nang i Tuhan, saluhut tahe na mangkaholongi inanami. Nuaeng pe Tuhan, naeng taruhonon ni keluarga on ma, keluarga Manullang, inanami naung marujung on, tu inganan paradian parsatongkinan i, tu Pematang Siantar. Ramoti ma Tuhan keluarga. Sahat tu na denggan disuathon bangke ni inanami on tu inganan i, nang pinarade nasida. Tuhan Debata, manipat sadari on nunga dipatupa keluarga on ulaon paradaton siambatahon ulaon saur matua ni dainang on. Sai gabe apul-apul ma i Tuhan di angka ianakhon pomparan ni dainang on. Tau ni pujipujian ma di goarmu ale Tuhan. Antong, Ho ma na mangapul-apuli keluarga saluhutna, jala pasu-pasu, lehon silas ni roha tu jolma, singkat arsak ni roha, na diloas Ho basa di tonga-tonga ni keluarga on. Gok do dosa pangalaosionnami Tuhan, marpamuati roha. Sai sesa ma i, ingot ma hami Tuhan, ala mungkin dan basam marhite Anakmu, Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Ai dipatupa do hangoluanku marhite Jesus Anakna i. Ai dipatupa do hangoluanku. Ompung Pariaman do. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho dongan, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amin. Tatutup ma batang on, molo langsung berangkat do hamu, ima masuk ma tu ambulans. Do roha. Padapothon Debatangku asa di na punga. Jatuh, jatuh. Jangan dilompat ya, Pak. Nunga be angka amang inang, nga dison be sude pinompar ni natuatua on. Molo dung dison hita sude, ala naung sahat do tu kota Pematang Siantar on. Ala ruas dison do inang na tahaholongi on. Ala ni i, tapasahat ma muse tu huria. Marhite na marende hita, hupasahat hami ma tu Amang Sinibalda. Marende hita, Sonang ma modom, sonang ma modom na martua i, na maradian sian ulaon i. Sonang ma modom, na martua i, na maradian sian ulaon i. Na diulamu di hajolmaon, jala na mangihuthon ho tu surgo i. Na diulamu jolma on, jala na mangihut ho tu surgo. Ale Meliana boru Siagian. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i, olat ni on, olo ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon salelenglelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita on saluhutna. Amen. Hupasahat hami ma tu keluarga. Jolo ma, molo adong sian huria, hupasahat hami ma mandok hata sian huria. Dung i annon, molo adong angka na marholong ni roha dope, dung i annon tu keluarga ma. Iya, Pasaribu. Sian partangianganta. Mauliate ma tu Tuhanta Debata pardenggan basa. Siala asi dohot holong ni rohana tongtong pangiririnna di hita marsadasada. Suang songon i tu hamu bona ni hasuhuton. Mauliate ma hamu, sian hami dongan sapartangiangan ni ina, inanami boru Siagian na parmatua on. Sai anggiat ma hamu angka pomparanna tongtong diramoti Debata. Asa tongtong hamu denggan laho mangulahon siulaonmuna, anggiat tongtong hamu dipasupasu Amanta Debata, olat ni on ro di salelenglelengna. Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamu bona ni hasuhuton marga Manullang, mauliate ma. Mauliate ma parjolo di Tuhan Debata Jahowa, di angka amanta raja dohot inanta soripada na mangalean pingkiran dohot gogona, i ma na laho mangurupi hami manang na maniroi-niroi di ulaon parsarimatuaon ni inanami on sahat tu hurian on. Dongan sahuta ni inanami na di Siantar on, mauliate godang ma di hamu amang inang. Di roha dohot pingkiran na nileanmuna mangurupi hami. Huhut songon i ma tong tu pangula ni huria dohot inang pandita, mauliate ma di hamu inang. Nunga dilean hamu gogomuna i na laho mangurupi hami. Mauliate ma, sidok boti ma hami sian hasuhuton. Marende ma hita, dung marende annon huhut ma ditutup. Ia, marende hita nomor 340. Sai masipaida, sai masipaidaan do na porsea i, dung sahat be langkana tu hasonangan i. Sai masipaidaan do na porsea i, dung sahat. Horas ma. ma di hita saluhutna. Acara sian huria. Bisa do acara apa gitu? Lagi. Ya, bertanya dulu. Ini dulu. Berobat dulu. Mulak dua laki mana masuk? Oke. Dison dope, dison dope hamu. I jabu na. Manginak do samalum, tong do yang merojo. Mata apa sepuluh ya. Oh, manginak do samalum. Kami dari Pemuda Batak Bersatu PAC Teluk Mangkudu mengantar jenazah orang tua rekan kami Manullang ke Siantar. Sudah selesai kami laksanakan. Horas. Pemuda Batak Bersatu. Satu rasa, satu jiwa. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Mejuah-juah. Mejuah-juah. Enjuah-juah. Enjuah-juah. Terima kasih.